Канмалли кунсенче Шупашкар урамӗсене каллех юртан тасатма тиврӗ. Иртнӗ эрнере хуларан 28 пин ытла тонна юр кӑларнӑ. 69 ҫын «Юр кӗрчӗ ан пултӑр» акцие хутшӑннӑ. 37 эвите тунтикун тӗлне пурнӑҫлама ӗлкӗрнӗ. Хула планеркинче шкулсене сирпӗнекен хатӗр вырнаҫтарнӑ. Хыпар хыҫҫӑн ачасене эвакуацилесси мӗнле шайра иртнине те тишкерчӗҫ. Иртнӗ эрнере Шупашкарти 11 шкулта тата 7 суту-илӳпе ӗҫ центрӗнче ҫуртсене мина хунӑ тесе пӗлтерсенех ҫынсем урама чупса тухаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен, шкулсенче эвакуаци йӗркеллӗ иртнӗ. Кунта кашни вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче ачасене инкек пулас пулсан хӑйсене мӗнле тытмалли пирки калакан хутсем валеҫсе панин витӗмӗ пур. Ачасем классенчен йӗркеллех тухаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра пӗрремӗш хутра тумсене илнӗ чухне тӗркешӳ пулать. Чӑнах та, сирпӗнекен хатӗр пулнӑ пулсан ачасен хывӑнмалли вырӑнта капланса вӑхӑта ирттермелле мар. Юрать-ха кунта суя хыпар ҫеҫ пулчӗ. Асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫапла каласа Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков эвакуаци пункчӗсене ҫителӗклӗ таран хатӗрлеме хушрӗ. Ҫакна эрне вӗҫӗччен пурнӑҫламалла. Суту-илӳ центрӗсенче вара ӗҫ-пуҫ йывӑртарах. Халӑха урама кӑларасси кал-кал пулманнине яваплисем виҫ ҫулта пӗрре ҫеҫ эвакуаци вӗрентӗвӗ ирттернипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫӗ малта тӑмаллине, пур ҫӗрте те эвакуаци ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртрӗҫ пухӑннисем. Ларура ҫак канмалли кунсенче иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ чупура та хӑрушсӑрлӑх пирки манмалла маррине каларӗҫ. 37-мӗш хут иртекен ӑмӑртӑва хальхинче аэропорт ҫывӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Паян йӗлтӗр йӗрӗ хатӗрлесси, ярӑнма е канма килекенсен 3000 ытла транспортне лартма лапам тӑвасси пырать. Ӑшӑнмалли вырӑн пулмалла, тӳлевсӗр чейпе тивӗҫтермелле, апат-ҫимӗҫ сутассине йӗркелемелле, ӗҫлемелӗх пур. Халӑха турттаракан транспортпа та ыйтӑва паянах татса памалла. Ҫак кун аэропорт енне каякан троллейбуссемпе автобуссен рейсне тата та хушӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.